tajuik lah tahu muaronyo. Naiak satingkek lai, tantang sapinah kato. Sabalun kato ka disabuik, rundiang ka dibaco, yo dibawo naiak taratik bamajilih, bapiia bakurenah, balelo bakakobeh, baadaik babicaro. Maupo tampannyo, diujamkan lutuik nan duo, ditakuakan kapalo nan satu, disusun jari nan 10, diangkek tangan, dilewa sambah, sambah manyambah dinamokan. Di sinan kato dilaluan. Baupo ado kini, kok murah tampek nan indak, maha tampek nan lai. Samaso lai batimbun-timbun, lai indak mangko bakandak. Basuo juo undang-undang kapalo mudo ko mah. Kampuang Paneh jo Bungo Tanjuang dalam lautan Sungai Rotan. Angek paneh buliah balinduang, suko nak kama diadoan. Tantang renjang, tantang sinah kato samo-samo kito pakaian. Tantang renjang tangan lewat sambah, kito sandakan ka nan gadang, kito gantuangkan ka nan tinggi. Kandak buliah mintak balaku. Kan model tu bunyi ndak, Tua? Baupo e dek kapalo mudo. Nan ndak mancari bulan nan sigolek picak nan salayang, istirahat nan dimintak e. Tapi sungguah pun baitu, suatu kato ka manjawek, rundiang ka mambalian, pulanglah dek ketua, parundiang kapalo mudo tu, baa pamulang ketua, nan kami di pemuda siko lah samo di dalam ko mah. Sampai. Iyo. Iyo. Tadi baimbau ambo, tapi sungguah pun ambo, selaku satu namo timbul bala, siapa yang selalu turun tak pun apa. Iyo. Tempo di awal tadi lah kurang ka ditinjau kalau daripada siki. Kok ilang tantu di, kok anyuik tantu. Iyo. Naiak satingkek tantang sapinah kato. Sabalun tantang sajo ka disabuik, rundiang sajo ka dibaco, tantu tabawa taratik mamajilih, bapiia bakurenah, balelo bakakobeh. Iyo. Mau tampannyo diunjamkan lutuik nan duo, ditakuakan kapalo nan satu, disusun jari nan 10, diangkek tangan nan lewat sambah, sambah manyambah dinamokan. Iyo. Di sinan kato dilaluan. Baa tantang nantun dek kapalo mudo, kok murah tampek nan lai, maha tampek nan indak, samaso lai batimbun, samaso indak ka bakandak. Iyo Kampuang Paneh Bungo Tanjuang dalam lautan Sungai Rotan. Angek paneh buliah balinduang, suko ka kama diadoan. Iyo. Tantang sajo ka disabuik, rundiang sajo ka dibaco, tantang sapinah kato samo-samo kito pakaian. Tantang renjang tangan lewat sambah, kito sandakan ka nan gadang, kito gantuang ka nan tinggi. Kandak buliah mintak balaku. Iyo. Kan baitu kecek Bang Wahyu tadi. Iyo, Ketua. Baa dek Bang Wahyu, kok pahik elok baluan, manih baluluah. Takana di ati, indak bataibah kabake ambo. Baa dek ambo ko, nan ndak bairo ambo siko. Kok senteng dileh kurang tukuak baa ka. Insya Allah,